kalau ada sahabatnya yang wafat, Nabi ingkang nangani piyambak. Cara tiyang Jawi, Nabi ingkang kersa tandang ngetusi, ngafani lan sak piturutipun. Sebab menapa wonten dalam merawat jenazah menika banyak pahala. Ten hadis riwayat Imam Al-Hakim niki Nabi dawuh, man ghassala mayyitan, barang siapa mengikuti pelaksanaan memandikan jenazah lalu dia menutupi aib yang terjadi selama pelaksanaan mandi tersebut, Allah memberi ampunan 40 kali. Nuhun sewu, ketika memandikan terkadang dijumpai hal-hal sing boten sae, nopo mambu sing boten penak, nopo darah yang terus mengalir, nopo saklebetan bayangan. Niku sekali lagi nek panjenengan sudah memandikan, ndak usah diceritakan, ndak usah bilang ke orang-orang. Kalau mayit niku darahnya terus menerus mengalir, boleh jadi mungkin mayitnya niku gerah, mayitnya niku sakit di organ bagian dalam. Tapi nek nuwun sewu, panjenengan yang membantu jenazah jam 2 malam memandikan, terus ketok-ketok sesuatu mambu sing boten penak, mantun subuh jenengan cerita ten bojone, dek, bapak sing mati iku nang sebelah omah iku aku melok ngedusi mayite ngene, tapi ojo omong-omong. Begitu panjenengan bilang ke istri, istrinya ke pasar ten dodolan ayam kali napa namine ten Brambang, Mbak Yu sing mati membengiku, bojoku melok ngedusi, suami saya ikut memandikan, katanya suami saya begini, tapi ojo omong-ngomong yuk. Pun niki nyengkreh pindah pembeli gantos, Pak. Tukang sayur cerita, itu tadi yang tadi malam meninggal, kata suaminya Mbak Yu itu yang ikut memandikan, mayitnya itu begini, tapi ojo omong-ngomong. Akhirnya sak kampung niku semerep, dan niku berawal saking pundi? Berawal dari bocoran, meskipun di belakangnya ojo omong-omong niku akhirnya dados omongan sak kampung niku, Pak. Nah, kula piyambak ketika memandikan beberapa jenazah niku wonten, cuma boten usah diomongno, cekap dengan di blaur-blauraken jak boten eling, jak kemudian boten ketok-ketokan lan sak piturutipun. Kemudian niki keutamaan yang memandikan, mengkafani jenazah kelak oleh Allah, panjenengan derek bantu gunting, panjenengan derek nyiapaken orang yang membantu persiapan kain kafan menika, kelak oleh Allah di surga diganti dengan pakaian sutra. Terus sekali lagi kula kali panjenengan dalam beberapa hal berkaitan dengan merawat jenazah penuh dengan pahala, banyak dengan ganjaran. Kantun kula kali panjenengan menjalankan sekali lagi mulai dari keluarga, rencang, tonggo sing tepang, kemudian nanti bisa berlanjut kepada orang lain. Niki terkait dengan wau sampun disebut kali Ustadz Rahman, terkait dengan tata cara merawat sejak sebelum wafat. Kalau panjenengan sebagai mutin, lalu kemudian ada orang yang datang ke rumah panjenengan, Pak Mutin, bapak kula sampun sakratul maut, sampun koma. Pak Mutin tanglet, wis mati napa durung? Dereng, wis tak anteni mati nih. Jangan ngoten, Pak. Kuatir keluarga menika boten semerep tata cara menjaga orang yang akan wafat. Begitu panjenengan rawi, panjenengan tuntun di telinganya la ilaha illallah. Niki hadis riwayat Imam Muslim. Di hadis yang lain Nabi niku mempraktekkan membaca la ilaha illallah kepada paman beliau Abu Thalib. Niku orang yang akan wafat dituntun dengan la ilaha illallah. Untuk membaca la ilaha illallah niki sunnah sedoyo sepakat. NU mengamalkan, Muhammadiyah juga mengamalkan, sinten mawon mengamalkan. Kenapa? Hadisnya sahih, Nabi piyambak ngelampai, sehingga tidak ada perbedaan di antara para ulama. Kemudian nek enten
keluarga nunggoi keranten nafasnya sudah berat. Di dasar kula kali panjenengan tiang NU mengamalkan Yasin di dekat orang akan wafat niki. Iqra'u ala mautakum Yasin. Bacakan surat Yasin miturut Imam Ibnu Hibban kepada orang menjelang wafatnya. Niki misalnya yang disampaikan oleh Imam Ahmad, riyin ada seorang sahabat Ghudaif bin Haris As-Sumali, ketika beliau akan wafat, beliau minta dibacakan surat Yasin. Sehingga miturut para ulama dahulu, orang yang akan meninggal lalu dibacakan Yasin di dekatnya akan dimudahkan keluarnya ruh. Sekali lagi, niki yang menjadi amaliyah kula kali panjenengan. Cuma hadis Yasin niku miturut selain tiang NU niku dhaif hadisnya. Makanya Muhammadiyah boten mengamalkan, Salafi mengatakan bid'ah, kersani. Kulo kali panjenengan andaikan hadis itu dhaif, ternyata diamalkan kalian sahabat. Masa sahabat melakukan bid'ah? Mosok sahabat ngelakoni barang sesat? Boten mungkin. Terus kulo kali panjenengan niki membaca Yasin di dekat orang yang akan wafat. Kulo riyen jah, maka yang perlu diikat niku gerahang. Gerahang niki diikat. Nek wonten surban nggih gunakan surban, nek enten kudunge anake nggih kudunge anake. Nggih, cek boten mengo, cek boten menganga mulutnya. Kemudian niki Sayyidina Umar dawuh, "Uhduru amwatakum," kalau ada yang akan wafat ditunggoi. Matur nuwun. Jangan biarkan orang yang akan wafat diam sendiri, ditunggoi. Riyin ketika abah kulo kajengi wafat niku gantosan. Anak-anak lanang ketika Ramadan yang laki-laki niku nunggoi. Siang niku Mbak Yu Ipar, Mbak Yu dan Mbak Yu Ipar yang nunggoi. Pokoknya jangan sampai kira-kira nanti tidak, nafasnya sudah habis, tidak ada sing nunggoi. Lalu tuntun la ilaha illallah ketika nafas sudah berat. Nek pun ambaane abot niku dituntun la ilaha illallah. Nek pun longgar jarakan. Begitu berat lagi dituntun malih. Kalau sudah meninggal, tutup matanya, ditutup, lalu bacakan Quran di dekatnya. Nih, niki perintahnya Sayyidina Umar. Atas kalau kali panjenengan begitu pecah pun ditutupi, putu anak sing saged maca niku disuruh baca Quran, disuruh baca Quran di dekatnya. Tidak harus menunggu dimandikan, boten kedah. Kadang enten di beberapa masyarakat, loh, gak usah diwacokno Quran, durung didusi. Tidak ada persyaratan dalam mazhab Syafi'i jenazah di dekatnya dibacakan Quran harus dalam kondisi suci, boten enten. Buktine niki Sayyidina Umar begitu pecah disuruh dibacakan Quran di dekatnya, boten masalah. Nah, kadang wonten tiang pecah, orang meninggal niku sudah beberapa jam, sehingga nuwun sewu meripate matanya niku melotot. Pun dingetenaken balik melek malih, dingetenaken malih melek malih. Enten cara di kitab Kasyifatus Saja niku jempolan kakinya ditarik sareng, jempolan kanan kiri niku ditarik. Jempolan mawon Pak, pun sikile, nek sikile dadi melorot ngene wong. Nggih. Nah niku sampun, sebab materi kulo niki sampun kulo praktekkan sak Surabaya, sebab mudin-mudin Surabaya niku di bawah dinas sosial niku pelatihani ten kulo. Dan alhamdulillah hampir rata-rata mudin niku panjang umur semua, 70, 80. Makanya nek panjenengan pengin dawa umure nggih daftar mudin Pak, daftar mudin. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah nggih nek panjenengan ten mriki enten RW ini dereng wonten, ten mriki wadafantuki dan saya kubur. Sekawan niki sepakat Pak. NU ne Muhammadiyah sinten mawon niku sepakat 4 niki.
keranten niki menjadi dawuhnya Nabi, dan Nabi mempraktikkan berkali-kali sehingga yang sekawan niki sepakat. Mulai dari Maroko sampai Merauke sami niki Pak. Mulai dari Madinah ngantos Madiun sampai Madura nggih katut niki sekawan niki. Selama perawatan jenazah keempatnya niki dijalankan pun leres. Perkara kembang niku khilafiyah, perkara tahlil ten kuburan niku khilafiyah, perkara adzan ten kuburan ulama beda pendapat niku. Sing penting sekawan niki. Begitu sekawan niki terpenuhi pun cekap sampun sah. Niki panjenengan selaku mutin atau orang yang dianggap tahu, sebelum panjenengan disuruh memandikan, panjenengan ajak anak cucunya Pak. Ayo anak-anaknya melok. Napa malih sing pecah niku istri, ibu. Anak perempuannya ikut. Kenapa? Ibu niki Pak, ketika anak kecilnya bertahun-tahun mulai hari lahir sampai bisa berjalan, ibu niki yang memandikan. Lah kok ternyata ibunya wafat, tidak ada satupun anaknya yang mau memandikan itu. Padahal namung sepindah mau. Terus ajak. Kenapa? Ruhnya mayit niku semerep. Ruhnya mayit niku semerep, sinten yang memandikan, sinten sing gotong, sinten yang memasukkan ke liang lahat. Lah kok ternyata jaluk tolong sedoyo. Terus bapak lho iki wong Jopo kabeh iki. Iki wong balai RW, niki wong takmir masjid. Anak-anak ten pundi? Nah, terus sekali lagi kula kali panjenengan boten dangu nggih terhadap jenazah niku boten dangu. Ya napa nek iling-ilingen. Iling-ilingen niku nek panjenengan terlalu serius memikirkan. Makanya begitu sampun dimakamkan, panjenengan perbanyak kesibukan. Panjenengan buka HP, panjenengan maca buku, panjenengan serawat, banyak habis kali niki. Kulo mangkel kulo mangkel. Pulsa zaman sak menika dihabiskan. Terus kulo ngedusi, mungkin orang ini dulu berkaitan dengan kemarahan saya soal pulsa. Sambil kulo mandikan, kulo niati sepuro, kulo ikhlaskan, kulo nyepuro. Darah niku mampet. Boten napa ini boten. Nggih akhirnya langsung, padahal niku berjam-jam niku. Kulo boten semerep sak derenge. Terus sekali lagi, kadang enten ngoten niku, kadang wonten. Nek bagi kita orang NU percaya bab ngoten niku. Tapi di luar kita boten kira percaya bab ngeten niki. Dianggap khurafat, dianggap macam-macam. Terus ditekan sampai keluar. Kalau darahnya ndak berhenti, kotorannya terus mengucur, niki darurat pakai plastik. Ditutupi plastik, Pak. Pertama diparingi kapas, diberi kapas, lalu diberi bungkusan plastik. Saat niki pun sekecoh, enten pempes dewasa niku diparingi niku pun aman. Nek boten enten nggih jenengan paringi kapas kali kresek. Cuma nek sakit nggih jangan kresek hitam putih niku, Pak. Mungkin dikira kacengi bal-balan. Terus sekali lagi nggih plastik cek boten trembes, cek boten mengenai kain kafan. Kemudian ketika memandikan, mandikan dengan air. Nah, niki nuwun sewu. Kalau di sini biasa menggunakan air kembang, niku pisahkan air kembang dengan air putih. Air baknya niku lho, Pak. Jangan bak niku langsung diberi air mawar, kembang mawar, jangan. Sebab mensucikan jenazah niki sami dengan berwudu. Panjenengan kalau berwudu ndak boleh pakai banyu kembang, ndak boleh. Terus pakaikan dulu air suci mensucikan niku, mantun niku di bak lintu paringi kembang, diparingi kembang boten napa-napa. Tapi nek langsung tuyo kembang niku belum mencukupi untuk memandikan. Terus pun kadung boten masalah. Tetapi ke depan kula kali panjenengan disiapkan 2 wadah niku. Okay, 2 wadah. Kemudian ada daun godong widoro.
niki nek ten Muhammadiyah kedah harus godhong widoro. Nek ten NU enten sing kelor, enten sing sabun nggih, lebih fleksibel. Kadang diparingi sampo barang nggih. Terus boten masalah. Kemudian cara memandikan menika nggih, cara memandikan pertama wau diresiki, najis-najisnya dihilangkan, begitu sampun selesai baru proses memandikan. Nah, proses memandikan niki disiram dari atas sampai ke bawah. Sunnahnya kalau panjenengan menggunakan gayung atau menggunakan pet, menggunakan apa namanya ini gini ku keran nggih, selang, terus pun nek selangi mencuci da motor eman-eman Pak nggih, selang biasa mau niku mesake jenazah iki niku dari atas ke bawah niku satu hitungan nggih, dari atas ke bawah satu hitungan, lalu di bagian akhir enten satu bak yang berisi kapur nggih, kapure boten usah kata-kata. Kemudian setelah niku nek ten NU motin-motin niku biasanya tasik dibilas, diresiki malih. Kemudian setelah itu baru dilap sampai betul-betul kering. Kemudian sakderenge niku diwudui biasanya diwudui. Niki dawuhnya apakah ada wuduk mayit niku? Wonten, sunnah boten wajib. Terus ten hadis niki ketika Ummi Atiyah memandikan putri Rasulullah, yakni istrinya Sayyidina Utsman, Sayyidah Ruqayyah, kata beliau, ketika kami memandikan putri Nabi, maka Nabi memerintahkan mandikan anak ini dari bagian kanan, dari bagian kanan, kiri, dan tempat-tempat wudhu, yakni wajah, tangan, rambut kepala, dan kaki. Cuma niki sekali lagi sunnah. Andaikan disiram saking nginggil terus ke bawah, boten masalah, boten nopo-nopo. Niki contoh gambarnya, mangke yang visual yang gerak. Niki letakkan di tempat tertutup, di tempat yang tertutup. Kemudian aurat wajib ditutup. Aurat niki wajib. Minimal kalau laki-laki niki antara pusar ke lutut. Tapi biasanya sampun berupa sewek mulai dari atas ke bawah. Kemudian ketika membersihkan bagian dalam niki wajib make apa namanya ini? Wajib memakai sarung tangan. Sakniki standar medis harus memakai niku, baik bagian dalam ataupun yang di luar. Sing kala wingi masyaallah ketika bulan Juni Juli menika banyak yang isoman di rumah, isolasi mandiri di rumah ternyata pecah. Niku di Surabaya Pak berjumlah 1.200 niku. Jadi kalau meninggal di rumah sakit kan ditangani rumah sakit, itu pun antri-antri. Kalau yang meninggal di rumah niku dibawa ke Keputih, di Keputih niku mudin-mudin kita niku yang menjadi relawan niku dimandikan penuh Pak, boten ditayamumi. Niku relawan luar biasa niku. Dimandikan penuh tapi nggih ngoten, APD lengkap ngoten. Terus sekali lagi mugi-mugi wabah niki cepet ndang mari insyaallah. Kemudian setelah itu niki proses disucikan. Nah, terus pun dia niki kalau ada yang jenazahnya terbakar kobong, kalau kira-kira dimandikan niku bisa rontok atau dikarenakan khawatir ada wabah, ada penyakit yang menular kepada yang memandikan, di dalam fikih Syafi'i boleh untuk ditayamumi. Boleh Pak. Rien awal-awal corona niku beberapa tenaga medis niku boten purun memandikan, langsung ditayamumi. Boleh. Cuma pihak keluarga sing napa namanya ini? Pihak keluarga sing boten trimo. Akhirnya rami gegeran.
nggih. Terus kula kali panjenengan nek dalam situasi wabah ngeten niki dimaklumi nggih. Sebab awak dhewe piyambak kadang nangani niku nggih kabotan. Wong niku sampai napa namine sampai ten emper-emper rumah sakit juga ten pundi-pundi. Tapi sekali lagi insyaallah niki senaoso enten jenis Omikron ini. Nah, mengkafani jenazah niku jangan langsung siap-siap dimandikan, jangan. Terus nek saged nggih ketika biasanya kan tonggo-tonggo niku sing nyiapaken tempat mandinya kan tonggo. Panjenengan selaku mutin menyiapkan kain kafannya dulu. Nek dereng enten kain kafan, jangan dimandikan dulu. Ditunggu irin mawon yang membeli kain kafan niku. Kenapa? Nek terlalu semangat memandikan, terus memandikan pun selesai, kacingi dibektotan lebet lho di kain kafane, gurung teko nang pasar kembang. Mayitnya kedinginan, Pak. Terus siapkan riyen kain kafan, begitu selesai dimandikan, dibekto lebet, langsung dikafani, langkung praktis. Apalagi saat niki miturut dokter niku baru mau memberikan surat keterangan wafat niku nek sampun 4 jam. Nah, waktu 4 jam menika bisa digunakan untuk napa namine persiapan yang berkaitan dengan kain kafan, sebab surat keterangan dari dokter niki sing penting, Pak. Bisa untuk nopo ke pemakaman nggih, ahli waris dan lain sebagainya, sakit untuk administrasi yang lain gitu. Nah, untuk laki-laki kain kafannya 3 lapis, mangke enten visualnya. Untuk perempuan 5 lapis, kinten-kinten gatos ngeten niki. Lalu kemudian nanti boleh di atasnya niku ditutupi lagi dengan serban, ditutupi lagi dengan jarit dan lain sebagainya. Kalau kafan perempuan niku 5 lapis nggih. Dan mriki boten enten ibu-ibu kan nggih, boten enten. Oke, berarti napa namanya boten perlu praktek untuk ibu-ibu. Tapi kinten-kinten mangke boten nggih, boten perlu nggih. Nah, kemudian salat jenazah, nek salat jenazah sedaya saged insyaallah takbir 4 kali niku. Nah, niki anjuran kula kali panjenengan, niki penting, Pak. Kalau sholat jenazah niku semakin lebih banyak yang ikut, niku lebih sae yang mendoakan terhadap mayitnya. Justru yang dipentingkan oleh mayit, yang diperlukan oleh jenazah niku doanya niku. Okay. Terus niki hadisnya, kalau ada orang yang rajin, yang berkenan menyolatkan jenazah, kalian Nabi kelak di akhirat akan diberi syafaat. Hadisnya jelas. Terus kapan-kapan benjing-benjing ten akhirat, kok Pak Mudin mawon sing angsal syafaat, lintuni kok tidak dapat syafaat? Jangan salahkan Pak Mudin. Lawang sing sergep nyolati Pak Mudin. Lintuni ten pundi? Lintuni kathah ngeteraken. Cuma akhirnya duduk-duduk di depan masjid, minar raki'in, nggih kali rokokan. Dijak melebet boten purun. Wong dalitan pemakaman nggih kathah sing ngeteraken. Terus sekali lagi sepindah malih untuk sholat jenazah niki juga sangat dianjurkan. Kemudian terus pun di posisi imamnya niki, ketika jenazahnya niku laki-laki, maka imamnya berada di sebelah kepala, berada di sebelah kepala. Kalau jenazahnya niku perempuan, maka imamnya berada di tengah keranda. Di tengah keranda. Kalau wingi kula wangsul ketika umi kula wafat nggih, mboten menangi nderek ngeramut, tiba-tiba sampun selesai untuk pemakaman. Lah kok kali dulur-dulur kula sing ditunjuk dikongkon ngimami salat jenazah ibu kula. Nggih kula amalkan hadis niki. Kula tepat berada di tengah keranda, berada di tengah jenazah. Kalau laki-laki berada di kepala. Cuma posisi kepala niki ten pundi niki khilafiyah. Nggih sepindah malih nuwun sewu kali ngadeg Pak, sebab niki wau ket injing, yakni kalau laki-laki kepalanya di selatan.
Kiai-kiai kula ten Kediri niku kalau jenazahnya laki-laki kepala di selatan. Kiai-kiai Madura niku di selatan, derek mengikuti pendapat niki. Suatu ketika ten kampung kula ten Malang, di Malang niku biasanya kepala laki-laki di utara. Terus enten kiai rawuh saking Madura. Mayitnya laki-laki apa perempuan? Laki-laki kiai. Kepalanya di mana? Di utara. Ganti ke selatan. Ampun Pak, keranda niku diputer. Madep ngidul. Setelah kiainya nyolatkan, beliau pulang. Enten malih kiai lagi datang. Mayitnya lanang napa wedok? Laki-laki kiai. Kepalanya di mana? Di selatan kiai. Loh kok nang selatan? Balik-balik muter. Akhirnya keranda niki Pak ping kali ngetret Pak. Coro iso ngomong nggih. Kayak cetak kula Pak nggih, umpami lho. Napa kayak cetak niku? Dalam ngelu ditrat-trat mawon. Nah, kula kali panjenengan hormati kebiasaan yang ada di tempat itu. Nek ten Surabaya Kutisari niki baik jenazah laki-laki perempuan di utara pun di utara. Boten usah geger, boten usah rame, ndak perlu diperdebatkan. Sedoyo masing-masing wonten dalilnya. Nggih sami kunut kali boten kunut niku lho. Nggih, yang penting sekali lagi jangan rame dan kemudian boten geger. Niki kula kali panjenengan ketika kesaksian bahwa sebelum berangkat biasanya jenazah diminta kesaksian nggih. Mayit niki sae napa boten? Insyaallah sedaya jawab sae. Pancen tuntunane ngoten. Ten hadis niki tidak seorang pun meninggal lalu kemudian tetangga terdekatnya, orang-orang yang dia kenal setelah mereka mengatakan khair mayit niki sae, Allah jawab qad qabiltu ilmakum fih wa ghafartu lahu ma la ta'lamun. Aku ampuni jenazah ini sesuai kesaksian kita, kata Allah, dan aku terima, aku ampuni apa yang kalian tidak ketahui tentang jenazah niki. Kalau kali panjenengan kan boten semerep Pak. Mayit niki nate ngelakoni dosa napa kan boten semerep. Tapi ketika kula kali panjenengan semerep orang ini lebih banyak baiknya, bilang baik. Nanti Allah terima kesaksian kita yang tidak kita ketahui, kalian Allah diampuni. Terus pun nek tiang niku boten enten saene belas. Salat boten nate, kali tonggo gegeran terus. Masjid bolak-balik disawat mawon misalnya. Terus pecah. Kajengi kesaksian dos pundi? Nek kesaksian mayit niki sae napa boten, nek jawab sae bohong Pak. Nek jawab boten sae kasihan keluarganya Pak. Maka dalam kondisi seperti ini Pak Modin kedah bijak, panjenengan kedah bijak. Wong niki pancen gak tahu salat, wong niki pancen mendem terus, wong niki main doro terus, dorone wis didusi padahal wongi durung adus misalnya gitu. Sing ngeten niki boten usah kesaksian tetapi didoakan. Para sederek niki mas niki sampun pecah, bapak niki sampun wafat. Mugi-mugi Allah nyepuro. Amin. Pun berangkat pun. Boten perlu sae, boten perlu. Nggih cukup mangke kersane Allah napa Allah ngersakaken maringi sepuro napa boten. Nggih Allah ingkang kemudian maha berkenan. Mantun menika kula kali panjenengan ketika mengantar jenazah niku enten bacaan la ilaha illallah. Nggih. Terus niki dalil riwayatnya nek ten NU niku sampun populer. Riyin ketika Gus Dur wafat, mulai dari turun dari ambulan sampai ke pemakaman niku la ilaha illallah boten mari-mari niku. Ketika Ki Hasyim Muzadi turun dari pesawat dimakamkan, syutingan TV niku terus mengantar dengan la ilaha illallah. Nek miturut dulur kita yang lain niku bid'ah katanya. Tapi niki riwayat yang dipakai oleh para ulama kita bahwa mengantar jenazah dengan la ilaha illallah niku pernah dilakukan oleh Nabi, baik ketika berangkat ke pemakaman atau sepulang dari pemakaman. Cuma hadisnya memang dhaif, tapi hadis dhaif boleh diamalkan, boten masalah. Kemudian
niki menggali kubur niku bukan tugas kula kali panjenengan, sampun enten piyambak penggalinya. Nek tugas kula kali panjenengan sama-sama penggali, tapi bukan menggali kubur, Pak. Nopo? Penggali dana. Nggih. Atau dalil Qur'ani boten enten, hadisnya boten enten, sahabat boten ngelakoni, zaman tabi'in ugi boten dijumpai. Niki pertama saking ulama negeri Syam. Ulama negeri Syam niki enten sing dawuh ngeten, kalau ada anak lahir ke dunia diazani, maka dalil kiasnya nek medal saking dunia juga diazani. Kalau anak lahir diazani enten hadisnya, tapi keluar dari dunia diazani boten enten hadisnya, tapi dikiaskan. Dalil kias niki miturut madhab Syafi'i boleh, miturut Muhammadiyah boten pareng, miturut Salafi ndak berkenan. Terus nggih kersane, sing penting kula kali panjenengan nek ten mriko biasa diazani, monggo diazani. Nek boten biasa, boten perlu. Nggih. Jangan sampai Pak kados tenjuingan, tenjuingan niku enten kedadosan pun kacenge diadzanaken rame geger. Pancen keluargane dari keluarga di luar NU. Yo akhirnya geger ten pemakaman niku. Gara-gara azan napa boten niku. Untungi mawon mayite boten ngersul. La opo sih rame tok ae ket mau misale. Untungi mayite sabar niku, Pak. Akhirnya terus sekali lagi dalam kondisi seperti orang meninggal bukan selayaknya untuk berdebat. Nek enten nggih monggo, boten enten nggih boten perlu. Kemudian niki madhep kiblat niku wajib, Pak. Nggih, jenazah dimiringkan ke utara untuk menghadap kiblat niku wajib. Sebab tan hadis niki Nabi dawuh, Ka'bah itu nggih, Ka'bah itu kiblat kula kali panjenengan ahya'an wa amwata. Hidup atau kita mati wajib, Pak, menghadap tan mriko. Kemudian berikutnya taspundi dengan melepas tali pocong. Niki beda pendapat. Ten Muhammadiyah boten dilepas, ten Salafi boten dilepas. Tiang NU nyopot. Mana dalil riwayatnya niki? Bukan berdasarkan dalil hadis, bukan berdasarkan dalil sahabat, tetapi tabi'in. Tabi'in niku generasi sesudah sahabat. Nek sahabat niku kepanggih Rasulullah. Nek tabi'in boten kepanggih Rasulullah, tetapi kepanggih dengan sahabat. Nah, beberapa tabi'in diantaranya Ibrahim bin Adham, Amir, kemudian Juwaibir, Ad-Dhahhak, Hasan Al-Basri, Muhammad bin Sirin, dan beberapa yang lain niku berpesan ketika sudah dimakamkan niku dilepas. Nggih. Tapi boten wajib, Pak. Tapi nek ten mriki tetep dilepas mawon, sebab nek boten dilepas niku fitnahe ageng. Nggih. Enten sing macem-macem. Asline nek dadi pocong niku mayite sing seneng, Pak. Napa? Saged mlaku-mlaku malih kan nggih. Ten mall napa ten pundi. Terus niki beberapa hal terkait dengan amaliyah kula kali panjenengan. Terus pundi dengan pipi ditempelkan niki miturut riwayat dari sahabat Umar, beliau niku berpesan pipinya ditempelkan. Berarti kain pocongnya dibuka mriki. Kain penutup wajahnya dibuka, diselipkan di bawah telinganya, di belakang telinganya. Cek nempel. Tapi bukan hadis niku dari sahabat. Sekali lagi, nek melepas tali pocong biasanya juga melepas di pipinya niku. Kemudian talqin niki khilafiyah, enten sing purun ngelakoni, enten sing boten. Nggih, dawuh Gus Bahak niku wong sing paling sekti niku Pak Mudin. Napa oh? Lah wong wani ngomong-ngomongan kali mayit, Pak. Sing lintu kan ndak ada yang berani. Dan yang berani membocorkan pertanyaan alam kubur kan nggih Pak Mudin niku. Nanti kalau ada malaikat bertanya, ngoten niku kan Pak Mudin. Terakhir, perempuan menawi saged jangan ikut mengantar ke kuburan. Makruh tapi boten ngantos haram. Nggih.
Kalau ten model makam ten kampung biasanya perempuan boten derek Pak. Tapi nek begitu diantar ke ten keputih niku kathah biasanya sing derek. Justru nek boten enten sing perempuan sepi niku sing ngeteraken niku. Nggih, terus pancen apa namine nggih kondisional lah kalau kira-kira. Yang penting perempuan saat mengantar niku boten jerit-jerit, boten bengok-bengok, nek sekedar nangis semaput boten nopo-nopo.